welcome to my channel. Hola a todos, bienvenidos a mi canal Abby te enseña inglés, el canal que te demuestra que no tienes que ser un genio para ser bilingüe. Mi nombre es Abigail Vega y en la clase del día de hoy estaremos practicando lo que vimos en nuestras últimas clases anteriores, es decir, las preposiciones in, on y at, ¿ok? Así que vamos por ello. Let's go. Muy bien, chicos, vamos a iniciar con nuestra clase. Primero, lo primero, vamos a revisar qué es lo que vamos a decir, así que prestemos mucha atención, ya que vamos a traducirlo para que nos quede bien claro de qué estamos hablando, ¿ok? Así que escucha y pon mucha atención a mi pronunciación. Hi, Lucas. When is your birthday? Hola, Lucas. ¿Cuándo es tu cumpleaños? Hi, Emma. My birthday is on March 21st. And yours? Hola, Emma. Mi cumpleaños es el 21 de marzo. ¿Y el tuyo? Mine is on April 5th. Are you going to celebrate at home? El mío es el 5 de abril. ¿Vas a celebrar en casa? Yes, the party will be at my house on Saturday. Sí, la fiesta será en mi casa el sábado. Nice. Will it be in the living room or in the garden? Qué bien. ¿Será en la sala de estar o en el jardín? Will be in the garden if it's sunny. Estaremos en el jardín si está soleado o si el día es soleado. Otherwise, we'll stay in the living room. De lo contrario, nos quedaremos en la sala de estar. What time should I be at your house? ¿A qué horas debería estar en tu casa? Come at 5 o'clock. Ven a las 5 en punto. You can sit at the table with my friends. Te puedes sentar en la mesa con mis amigos. Perfect. Is your sister coming? Perfecto. ¿Vendrá tu hermana? I think her birthday is on the 4th of March, right? Creo que su cumpleaños es el 4 de marzo, ¿correcto? Yes, she is coming too. Sí, ella también vendrá. She will help me with the cake in the kitchen. Me ayudará con el pastel en la cocina. ¿Ok? Ahora que ya conocemos de qué estamos hablando, vamos a practicar la pronunciación. Con mucha atención, ya que voy a hablar lento, así tú puedes repetir después de mí. ¿Ok? Iniciamos. Repeat. Hi, Lucas. When is your birthday? Hi, Emma. My birthday is on March 21st. And yours? Mine is on April 5th. Are you going to celebrate at home? Yes, the party will be at my house on Saturday. Nice. Will it be in the living room or in the garden? Will be in the garden if it's sunny. Otherwise, we'll stay in the living room. What time should I be at your house? Come at 5 o'clock. You can sit at the table with my friends. Perfect. Is your sister coming? I think her birthday is on the 4th of March, right?
Yes, she is coming too. She will help me with the cake in the kitchen. All right, súper bien, súper bien. Te felicito. Ahora vamos a hacer un pequeño roleplay, es decir, yo seré Emma y tú serás Lucas, ¿ok? Si gustas, puedes pausar el video, practicar unas cuantas veces tu línea para que te salga bien, ¿ok? Así que vamos a iniciar. Hi, Lucas. When is your birthday? Mine is on April 5th. Are you going to celebrate at home? Nice. Will it be in the living room or in the garden? What time should I be at your house? Perfect. Is your sister coming? I think her birthday is on the 4th of March, right? Nice, súper bien, súper bien. Te felicito. Recuerda que puedes repetir esta práctica cuantas veces sea necesario hasta que te salga súper bien con una buena fluidez y una buena entonación, que te escuches natural y que tú te sientas satisfecho con la forma en la que estás hablando. ¿Ok? Ahora vamos con una segunda práctica para reenforzar súper, súper, súper bien todo lo que estamos aprendiendo. ¿Ok? Let's go. Súper bien, continuemos con nuestra práctica. Presta mucha atención a esta lectura. Lo primero que haremos es conocer de qué estamos hablando, así que vamos a traducirlo. Presta mucha atención a la pronunciación. Work meeting at the office. Reunión de trabajo en la oficina. There is an important work meeting on March 2nd. Hay una reunión de trabajo muy importante el 2 de marzo. The meeting will be at 9 a.m. in the big conference room. La reunión será a las 9 a.m. en la gran sala de conferencias. The room is on the second floor of the main office building. La sala está en el segundo piso del edificio principal. All managers will sit at the long table in the center of the room. Todos los gerentes se sentarán en la gran mesa en el centro de la sala. Mr. Smith will talk about the new project on the seventh floor. El señor Smith hablará de un nuevo proyecto en el piso número 7. After that, Mrs. Johnson will give a presentation on the company's goal for the year. Luego de eso, la señora Johnson dará una presentación sobre las metas de la compañía para ese año. Lunch will be served at noon in the cafeteria on the first floor. El almuerzo se servirá al mediodía en la cafetería en el primer piso. Everyone must be at the meeting on time because the director will arrive at 9 a.m. Todos deben estar en la reunión a tiempo, ya que el director llegará a las 9 a.m. en punto. 9 a.m. sharp, 9 a.m. en punto. It is going to be an important day at work. Será un día muy importante en el trabajo. ¿Ok? Ahora sí, vamos a practicar esa pronunciación. Presta mucha atención y repite después de mí. Work meeting at the office.
There is an important meeting, sorry. There is an important work meeting on March 2nd. The meeting will be at 9 a.m. in the big conference room. The room is on the second floor of the main office building. All managers will sit at the long table in the center of the room. Mr. Smith will talk about the new project on the 7th floor. After that, Mrs. Johnson will give a presentation on the company's goal for the year. Lunch will be served at noon in the cafeteria on the first floor. Everyone must be at the meeting on time. Because the director will arrive at 9 a.m. sharp. It is going to be an important date at work. Nice, súper bien, súper bien. Te felicito, espero que te haya gustado mucho esta práctica. Antes de irme, te recuerdo que esto no es suficiente, ¿ok? Sí, estuvo muy linda, muy interactiva la práctica, pero es tu responsabilidad practicar más, ¿ok? Recuerda que esta clase representa un 20%. Esto lo dije en el primer video de este curso. Tú tienes que poner ese 80% más practicando con ChatGPT, ¿ok? Recuerda al finalizar este video ir a ChatGPT, pedirle que sea tu profesor de inglés y pedirle que te cree más conversaciones, más historias, que te dé ejemplos, que te dé ejercicios para que tú puedas poner en práctica las preposiciones y también los números ordinales. ¿Ok? Así que recuerda y no se te vaya a olvidar. ¿Bien? Muy bien, chicos, y hasta aquí llega la clase del día de hoy. Espero que les haya gustado y espero que hayan practicado mucho. Recuerda que esta práctica no es suficiente, ¿ok? Recuerda que tienes que ir y buscar muchos más ejercicios, muchas más conversaciones y más ejemplos para que le puedas entender al 100, ¿ok? Recuerda no irte de la clase sin antes dejarme un like. A ti solo te cuesta un segundo y a mí me sirve mucho, me apoya mucho. Y también te puedes suscribir al canal, es totalmente gratis. Recuerda que somos un curso de inglés desde cero para principiantes y subimos clases nuevas todas las semanas. Así que estoy segura que no te quieres perder ninguna clase, ¿ok? Recuerda suscribirte al canal. El inglés es fácil, vas a aprender súper rápido. Ya verás, te lo prometo, vas a aprender muy rápido, ¿ok? Así que vamos por esa meta. Te veo en la siguiente clase. Bye bye.